10 lieux irrésistibles pour réussir votre voyage en Sicile. Commençons notre visite par la ville de Syracuse, l'une des plus jolies villes de l'île. De cette cité mythique se dégage une atmosphère particulièrement poétique et romantique. Elle se prolonge sur la mer avec l'île d'Ortigia, son centre historique, ses palais et ses belles demeures, classées au patrimoine de l'UNESCO. Une splendeur! Le superbe site archéologique de Segeste se niche au cœur d'un paysage vallonné aux belles couleurs ocre. Ses vestiges grecs parfaitement conservés offrent un tableau évocateur de l'époque antique méditerranéenne. Le théâtre accueille aujourd'hui des événements culturels pendant l'été. Magique! Direction San Vito Lo Capo, la station balnéaire au pied du Mont Monaco. Sa longue plage de sable blanc, ses eaux turquoises. La ville est aussi réputée pour la beauté de son architecture et le charme de ses petites maisons traditionnelles et colorées. Palerme, la plus grande ville de Sicile, ne laisse personne indifférent. Vous ne vous lasserez pas de flâner dans ses ruelles. De belles découvertes architecturales vous attendent à chaque coin de rue. Chapelles, villas, palais, églises au style remarquable. Côté mer, vous serez séduit par ses belles plages et ses eaux cristallines. Dominée par une somptueuse falaise qui abritait jadis le temple de Diane, Céphalou est une ville chargée d'histoire, les pieds dans l'eau turquoise. Ancien village de pêcheurs et station balnéaire, la beauté du site n'a d'égal que les vestiges de son passé, à la croisée des styles moyenâgeux, byzantins et normands, comme en témoigne sa majestueuse cathédrale. Avec ses airs de Saint-Tropez sicilienne, Taormine possède tous les charmes naturels et historiques. Accrochée à une falaise surplombant la mer Émeraude, elle s'étend au pied de l'Etna, dont vous apprécierez la plus belle vue des gradins de son splendide théâtre gréco-romain. Une excursion du célèbre volcan vous offrira le plus beau des panoramas sur la mer Ionienne. Direction Agrigente, un joyau de l'île. Côté mer se trouve la vallée des temples et ses sept lieux sacrés, inscrits au patrimoine de l'UNESCO. Un site en parfait état de conservation qui se teinte d'or au coucher du soleil. Irréel. Sur la colline s'étend le cœur de la Città Magnifica, Agrigente, un trésor à ciel ouvert. De feu et de vent, nous voici dans l'archipel volcanique des îles éoliennes qui déploient leurs merveilles entre soleil et mer aux couleurs paradisiaques, plages de sable noir et baies paisibles. Les sept îles habitées au large de la Sicile sont accessibles par bateau et offrent de nombreuses activités. Randonnées au cœur de décors lunaires, plongées sous-marines, thermes et ascensions de volcans. Nous voici au cœur palpitant de l'île, un lieu emblématique de Sicile, cher à ses habitants, l'Etna. Le plus haut volcan actif d'Europe offre un spectacle de lave et de fumerolles permanent avec ses dizaines d'éruptions annuelles. De nombreux sentiers sont accessibles pour découvrir la montagne de feu et ses cinq cratères. Extraordinaire! Autre phénomène grandiose, on termine notre tour de Sicile par le très turbulent et le très jeune volcan Stromboli. Il a donné naissance à l'île du même nom qui fait partie de l'archipel des îles éoliennes. Admirer ces éruptions à la nuit tombée depuis un bateau ancré dans la mer Tyrrhénienne est un spectacle explosif. La Sicile est un petit chef-d'œuvre d'une beauté au fort caractère latin, mêlé de la douceur de vivre insulaire. Son littoral, à la fois soyeux et escarpé, ses eaux turquoises et limpides, ses volcans impétueux, sa cuisine gourmande et généreuse, son patrimoine exceptionnel, ses villages pittoresques et paisibles, tout ici est inspirant et exaltant. Une destination à découvrir d'urgence.